Diang, jago urang lai. Dak ka kojo ang. Dek, ang ado. Eh. Tu nah, sawok banyak di apo tu nah. Dak mang kojo deh. Kayak di apo nah, dak mang kojo. Tu den sapai sorang nyo. Ang sapai lalu, den ngantuak sorang. Tu baa caro yang nah. Woi, tolong den, Mak. Diang, tolong lah den, Mak. Woi, jago lah. Manyapai den sorang. Apo nan kojo lah, den kojo ang, ang lolok ka loloknyo. Woi, jago lah. Ngapai den lah? Ang dak ado kojo ang nak lah. Lolok ka lolok, lolok ka lolok. Ang buntu utak ang tu, nah, bang. Tanyong ang. Yo. Dak mah, kojo, pitih dia kancang. Kojo dak mang, pamaleh jo kono. Woi, tolong nah. Jan nah, nak pitih ang, nak ngojo. Den lah nyapai urang tu. Dak mang. Yo lah, memang. Den lah kojo sorang, guys. Iyo, dak mang kojo nak lah, memang. Ko lah, ang tolong nang kojo nah. Ko dak jago lang. Den kojo sorang deh. Tengok mu kojo. Pitih kancang. Wah, apo ni? Ni. Sawok banyak ah. Lolok ka lolok kojo ni. Apo eh? Jalik yo. Icik den. Tu kalau mojo lah. Den nyo mojo sorang ni tu. Balik ke sini, ah. Bilo ka sudah ko. Yo, ulun jago deh. Wah, wah, yo, bang. Pasan baleak-leak. Sepatu lai. Pandai mangomen di diang lah. Mandi, apo masan itu, Li? Ado bakomen-komen, apo basampian ni, kan. Konyang kalau. Batu ke. Dan kalolok, lolok, kalolok. Apo gunung tu, itu. Ngapai awak sorang tu? Tanak lai. Aduh, ciek lai tu. Mandi lai. Jadi, basan, untuk main bola. Main bola tu. Oh, ini tu. Minum, mau kojo nak lah. Payah tu. Eh, konyang palu. Inyo dak mau kojo nak lah. Ha. Ha. Suwek tu. Suwek apo lo, Bos? Culik urang ni. Apo lo, Bos? Jika ingin kaya, pergi ke tukang golf. Apo lah? Deh, sakik eh. Tukang golf namo ke. Di samping rumah. Tu ngadak, samping tu ngadak. Ya, iyo, ya. Persyaratan lah. Satu. Nah. Baok rokok Surya duo batang. Tu apo ko ah? Mokok lo nyo dukun ana, dukun kolor ko. Nan kaduo, baok kupiah satu. Kupiah, eh. Kupiah untuak apo, eh, kupiah ko. Tigo. Baok limau tigo buah. Limau banyak, eh. Nah, tak apo-apo, eh, limau. Limau manih tu lah. Apo nan ado lah ambiak tu. Binatang nan ado apo tu. Limau kape. Ambiak tigo buah tu. Ompek. Baok aia minum satu. Tak apo minum ko ah. Oh, ko ado. Ko, ah, kayak ado mantra kan. Eh, angin ah. Ngapo lah kadu-kadu wak ah. Ah. Limo. Pitih sabanyak 10.000. Tak apo pitih 10.000 ah. Oh. Hah? Itulah persyaratan ah. Salai ya, awak kayo. Salai awak kayo lah nah. Ini dak dikicu lah dek dukun ko ah. Persyaratan tak apo-apo ah. Ko iyo mo den dibegal dek dukun kolor ko. Namo dukun kolor. Eh, iyo. Poi den didiang nak au ni. Kalau sorang nak kas ah. Pak, apo caro ko? Poi den didiang ko. Lah nah. Oi, mulai. Iyo. Tak bau ko. Suara tak. Jagon jejang ah. Diang, diang. Jago urang lai. Lolok ka lolok yang. Lah sudah lah, dah nyapai nya. Tu ah. Lolok ya urang lai. Jago dah urang. Lolok yang lai. Ko ado dapek suwek nah. Muko, eh. Jika ingin kaya, ye, pergi ke dukun kolor, ye, yang ah. Mano ado dukun kolor yang bongang no, Mang, ah. Cubo dulu, Mang. Tadi, ya, kayo sayang mah. Ang pitih ni kancang, ang. Lah. Oyok lai. Ngantuk yang lah, nah. Bagus, dek. Dek. Eh, karambia. Nah. Amuahnyo jago dek, nah. Capek. Heh. Onde payah bajago leh. Nah, jago. Heh. Mangantuak eh, baju siram dari tu mah. Capek nak. Lah, Diang. Awak cari, persyaratan tu, Diang. Tadi awak kayo siang nak bel namang lah. Jago lah, lai. Kalolok-kalolok, iye. Tacalai lah, talopak lah, kapul lah, nah. Jago lah, lai. Awak cari lah. Nah. Capek. Kano lah, ha. Nyo limau teh hiten nah. Limau kape lah. Payah tu. A few moments later. Atuh, ndak tabuk den, eh. Pitih 10.000. Tu kupiah, cik. Diang, kupiah, Diang, di pitih. Nah, buek lai. Wah. Nah, buek lai. Lah cukuik, lah tanak duo nah. Sampiang rumah, iye. Siko mah. Mano ado dukun kolor yang ah. Tadi ado yang dok bel nama. Ni muko tu ah. Lah. Ngapo kalian kari? Ko ado dapek apo den di tu ah. Apo dapek dek ang? Nanti lo tu. Ha, iko ah. Ha, ko tu ah. Jika ingin kaya, pergi ke dukun kolor di samping rumah, iyo ko ah. Iko ndak iyo tu namo dukun kolor ah? Iyo, dukun kolor den. Nampak dek ang ko? Ha. Ha. Nampak dek ang ko? Oh. Kolor ko. Iyo, Matuk. Tu kok den dukun kolor ang ka ngapo? Ka bak mah, ka nyadi apo? Urang kayo. Jadi urang kayo pintak ang? Iyo. Iyo tu. Nyo apo di suwek tu nampak dek ang tadi? Apo persyaratan nah? Baok okok surya duo batang, iye. Yang baok okok surya duo batang. Ko tu ah, Pak. Mano? Ko tu. Ah. Lai cukuik duo batang? Eh, lai tu. Cubo caliak tu lu. Cubo buka. Eh, tu, eh. Ah, ko tu ah, duo batang tu ah. Ah, lah, lah. Nampak tu, eh. Yo. Baok kupiah satu. Ah, kupiah lai ang baok. Ah, ko di kawan urang ko. Ko kupiah? Yo. Ah, tu, nan katigo. Baok limau tigo buah. Ah, lai ado ang baok limau ah? Limau ompek aba tu. Bak bo tu? Tak gai dah. Tak gai dah. Tak gai dah. Ko tu ah, ha. Latak lai tu lu. Nah, nan kaompek apo? Baok aia minum satu, ye. Ah, mano aia minum? Ikonyo tu ah, dak giak tu. Apo minum eh? Nah, ko, Tok. Lai susu isi dalam, eh? Lai, Tok. Susu siapo? Susu sapi, Tok. Iyo. Tah itu. Nyo apo buah syaratan, eh? Limo, Tok. Nan kalimo apo? Pitih sabanyak 10.000, Tok. Ha, pitih sabanyak 10.000. Ha, kalua. Iyo, ko. Ah, ko tu, ah. Mano? Wah. Lah, Tok, lah sudah persyaratan, Tok. Ah, lah sudah nyo. Kini kalian den buek dak sadar deh. Oi. Apo, Tok? Namo ang siapo? Indra, Tok. Namo kawan ang? Didiang, Tok. Didiang jo Indra. Iyo, Tok. Nan botak siapo namo? Nan botak. Ah, nan botak na Indra. Iyo. Ha, nan botak na Indra. Indra den buek dak sadar deh. Iyo, Tok. Ah, kok nak kayo? Iyo, Tok. Bak buo caro, Tok. Ah, Didiang den buek dak sadar deh. Jadi, Tok. Ha, kok nak kayo? Lai nomo den buek dak sadar. Lai, Tok. Bapo, Didiang? Lai, Tok. Tonang pangono kalian mo. Tonang pangono. Tonang pangono. Pangono harus tonang. Ha, lah dak sadar kalian dak? Lah dak sadar dak? Siapo namo ang tadi dak sadar? Siapo namo ang tadi? Nah, dak kono namo ke dah, iyo lah dak sadar ang. Ha, kua. Den buek kalian jadi tuyul lai nomo. Lai, Tok. Kok iyo nak kayo deh. Pisau dak ado kalian bawa deh. Dak ado doh, Tok. Ha, dak ado lah. Kua kalau nak kayo kalian. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, kua kalau nak kayo kalian. Kalian luluak limo kali sorang ka uman kalian. Copek. Cubo luluak di ang lu botak. Indak, Tok, Didiang nak, Tok. Tapi ang nak kayo. Cubo luluak ikuik kecek den. Itam mah, Tok. Dak ado, dak ado itam dah. Wayang ka kaco umang sudah tu mo. Iyo, Tok. Wayang ka kaco umang, nampak tuyul di ang muko nah. Mugosok nah lai limo kali. Tigo kali lah, Tok. Banyak ono, Tok. Nak kayo ang atau idak? Den ang bantah-bantah. Copek. Iyo, Tok. Kalau nak kayo. Gosok luluak, nyak tu yang luluak. Kawan ang lai. Ha. Ha, lah. Ha, kini kalian coliak di umah kalian. Ha, sudah tu coliak piti dalam lamori kalian sorang-sorang. Ha, tu ado ko deh. 100.000 banyak ah. Lebek kalian. Ha? Itu. Ha, pailah ka umah kalian. Nyo kalian bakaco kalian mo. Bakaco nampak tuyul di kalian udah. Ha, iyolah, pailah lai. Makasih, Tok. Ha, salam lu. Makasih, Tok. Ha, iyolah. Iyo, Tok. Wak bayar, Tok. Ha, iyolah. Wak bayar, Tok. Ha, bala buku, eh. Mak caliak apo mukuak lu, Jang? Lah. Wah, bantuak ko konnyo. Itam mukuak Amang Ra. Iyo, Mak. Kecek Datuak ndak tu deh. Caliak lah, lamari lu lah. Iyo, ado, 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 ado. Iyo, ado piti, Mang Ra. Iyo, nah. Ha, ka ang ciek. Ado ciek. Oh, ndak mau kojo nak apo lah, nak piti lah. Ado, Mang, ya. Hah. Nah, ado. Den manyapeh sorang, ang dapek piti sonang ni. Atu dek den sorang mah. Utang den banyak, Yang. Dek tu bagi nyo asli. Emang dek den ado ni. Yo, den makan, jangan hotoi. Iya. Iya, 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 iya.